Matthai Thawngṭha dal 12nak, caang khatnak in caang riatnak tiang. A cungtlangpi, Sabbath kong. Cu hnu tlawmpal ah khin Jesuh cu Sabbath ni ah lo kha tanpah in a kal. A zultu hna cu an rawl a ṭam i cucaah fangvui kha an zun i a fang kha an ei. Cucu Farasi mi nih an hmuh hna tikah Jesuh cu an thawh i, "Zohhmanh, Sabbath ni ah tuah lo ding timi kha na zultu hna nih an tuah," an ti. Jesuh nih cun David le a mi hna cu an rawl a ṭam tikah khan David nih zeidah a rak tuah ti kha nan rel bal lo maw? Pathian inn chungah pei a lut i changreu thiang cu a ei kha. Kha changreu kha amah nih siseh, a mi hna zong nih siseh, an ei awk a si ṭung lo. Tlangbawi lawnglawng nih pei an ei phung a si kha. Cu pinah Sabbath ni fate tlangbawi hna nih biakinn chungah Sabbath phunglam kha an buar lengmang nain an sual lo timi kha Moses nawlbia chungah nan rel bal lo maw? A ngaingai ti ahcun biakinn nakin a ngan deuhmi pei hika ah hin a um cu. Cathiang nih ka duhmi cu sa in tuahmi thawinak hi si loin zaangfahnak a si tiah a timi kha a sullam rak hngal u law cu a sual lomi kha sual nan phaw hna hnga lo. Zeicahtiah mi Fapa cu Sabbath cung bawi pei a si cu tiah a ti. Matthai Thawngṭha dal 12nak, caang kuanak in caang 14nak tiang. A cungtlangpi kut a zengmi pa. Jesuh cu hmun dang ah a kal i an pumhnak inn ah khan a lut. Cuka ah cun a kut a zengmi pa pakhat a rak um. Khika i a ummi hna lakah khan Jesuh cu sualphawt a duhmi an um caah amah cu Sabbath ni ah hin mi damter phung a si maw si lo tiah an hal. Jesuh nih annih cu a biana ah, "Nan tuu pakhatkhat khur chungah Sabbath ni ah tla sual sehlaw chuah loin maw nan um ko hnga? A ngaingai ti ahcun mi cu tuu nakin a let tampi in a sung deuh. Cucaah Sabbath ni ah hin ṭhatnak cu tuah phung a si ko," tiah a ti. Cun mipa leiah khan a hei i mer i, "Na kut kha samh tuah," tiah a ti. A samh i khattelei kut bantuk te khan a dam ko. Cun Farasi mi hna cu an kal i Jesuh thah khawhnak ding khua kha an khang. Matthai Thawngṭha dal 12nak, caang 15nak in caang 21nak tiang. A cungtlangpi Pathian thimmi sal. Cucu Jesuh nih a theih tikah cuka hmun cun lo diam in a kal i mi tampi nih an zulh. A zawmi vialte kha a damter hna i amah kong kha midang nan chim hna lai lo tiah a thlauh hna. Cutiin a tuah cu Pathian nih Isaiah ka in, "Hika i a ummi hi ka thimmi ka sal a si. Ka dawt i a cung i ka lung a tlingmi a si. Amah cungah cun ka thlarau kha ka chiah lai i miphun vialte hna sinah ka biading kha a thanh hna lai. Bia kha a al len hna lai lo i a au zong a au len lai lo. Dinnak kha teinak ah a phakter hlan tiang a kiakmi phaikung kha i hlang ko in a khiak lai lo i a mit dengmangmi meiinn kha a hmit lai lo. Amah cu miphun vialte nih an i bochan lai," tiah a timi kha tlinternak caah a si. Matthai Thawngṭha dal 12nak, caang 22nak in caang 32nak tiang. A cungtlangpi Jesuh le Beelzebul. Cun Jesuh sinah cun mipa pakhat khuachia nih a tuah ruangah a mit a caw i a holh kho lomi kha an ratpi. Jesuh nih cun a rak damter i cucaah a holh kho i khua zong a hmu kho. Mi zapi cu an khuaruah a har i, "Hi pa hi David fapa a si sual hnga maw?" an ti. Sihmanhsehlaw cu bia cu Farasi mi nih an theih tikah annih tu nih cun hi pa nih khuachia a ṭhawl khawh hna cu an bawipa Beelzebul nih a bawmh caah a si, an ti. An lung chung i a ummi ruahnak cu Jesuh nih a hngalh caah annih cu Ram pakhat cu a chungah anmah le anmah aa domi bu an um ahcun cu ram cu saupi a hmun kho lai lo. Cun khua pakhatkhat zong a chungah anmah le anmah aa domi bu an um ahcun a dir kho lai lo. Cucaah Satan pennak chungah hin bu khat le bu khat an i doh ahcun cu pennak cu aa ṭhen dih cang a si ko caah tuante ah a rawk ko lai. Nannih nih nan ka thawh i khuachia ka ṭhawl khawh hna cu Beelzebul nih ṭhawl khawhnak nawl kha a pek caah a si, nan ka ti. Cucu va si sehlaw nanmah zultu hna kha tah aho nih dah ṭhawl khawhnak kha an pek hna? Nanmah zultu lila hna i nan tuahnak nih pei nan palhnak cu a langhter ko hi. Nan timi hi a si lo, khuachia ṭhawl khawhnak a ka petu hi Beelzebul si loin Pathian Thlarau a si i cu nih cun Pathian Pennak cu nan sin a phan cang ti kha a langhter. Cu hleiah zeitindah miṭhawngpa inn cu amah kha an ṭem hmasa lo ah aho nih dah an baoh khawh lai i a thilri cu an lak khawh lai? Keimah a ka ṭanh lomi cu a ka ralmi an si. Pumhkhawmh a ka bawm lomi cu ṭhektu an si. Cucaah hihi kan chimh hna, minung hi sualnak zeipaoh an tuahmi le thil ṭhalo a chimmi cu ngaihthiam khawh an si ko lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ralchanh in bia ṭhalo a chimmi cu tuchan ah siseh, hmailei chan ah siseh, ngaihthiam khawh an si lai lo. Mi Fapa ralchanh in bia ṭhalo a chimmi cu ngaihthiam khawh an si ko lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ralchanh in bia ṭhalo a chimmi cu tuchan ah siseh, hmailei chan ah siseh, ngaihthiam khawh an si lai lo. Matthai Thawngṭha dal 12nak, caang 30 le caang thumnak in caang 37nak tiang a cungtlangpi thingkung le a theitlai. Thingkung cu a kung na ṭhatter ahcun a thei a ṭha, a kung na chiatter ahcun a thei a chia. Thingkung cu a tlai in hngalh khawh a si. Rul hna, zeitindah miṭhalo nan si ahcun nan kaa in biaṭha cu a chuah khawh lai? Kaa nih cun lung chung i a khatmi kha pei a chim cu. Miṭha nih cun thil ṭha aa khonmi chung khan thil ṭha a chuah hna i miṭhalo nih cun thil ṭhalo aa khonmi chung khan thil ṭhalo a chuah hna. Hihi kan chimh hna, nan kaa in a chuakmi bia, ruah sasai loin nan chimmi bia vialte kha, zeicahdah khatikhan ka rak chim tiah biaceih ni ah cun nan ti a hau te lai. Zeicahtiah nanmah bia lila in nan luatnak a si lai i nanmah bia lila in sualphawt nan si lai, tiah a ti. Matthai Thawngṭha dal 12nak, caang 38 in caang 42nak tiang a cungtlangpi khuaruahharnak tuah an fial. Cu tikah phungbia cawnpiaktu saya tlawmpal hna le Farasi mi tlawmpal hna nih khan an hun thawh i, Saya, khuaruahharnak pakhat in kan tuahpiak law kan duh ko hnga, an ti. Jesuh nih cun a thawh hna i, Tuchan mi hi nan va ṭhalo in Pathian zei ah nan hei rel lo hringhran dah? Khuaruahharnak pakhat in tuah nan ka ti. Ka tuah lai lo. Profet zawn ah khuaruahharnak dah ti lo kha cu khuaruahharnak zeihmanh kan tuahpiak hna lai lo. Ngapi chungah zawn ah cu nithum le zanthum a um bantuk khan mi fapa zong cu vawlei chungah nithum le zanthum a um ve lai. Biaceih ni ah cun Nineveh khuami hna kha annih cu Jonah nih phung a chimh hna tikah an sualnak kha an i ngaihchih caah an dir lai i sual an in phawt hna lai. Hihi kan chimh hna, Jonah nakin a ngan deuhmi pei hika ah hin a um cu. Biaceih ni ah cun thlanglei siangpahrang nu kha a dir lai i sual an phawt hna lai. Zeicahtiah anih cu vanhram dengin a ra riangmang i Solomon fimnak kha a hung zoh. Atu hi Solomon nakin a ngan deuhmi hika ah hin a um, tiah a ti hna. Matthai Thawngṭha dal 12nak caang 43 in caang 45nak tiang a cungtlangpi thlarau ṭhalo a kir ṭhan. Thlarau ṭhalo pakhat cu minung chungin a chuah tikah ram rocar ah khan dinhnak hmun kawl ah a vak lengmang. A hmuh khawh lo caah aa thawh i, "Ka chuahtakmi ka inn ah khan ka va kir ṭhan tuah lai," tiah a ti. Cuticun a va kir ṭhan i inn cu lawng hirhiar tein a rak um i thiang tein a rak i phiah kha a hmuh. Cu tikah a kal ṭhan i amah nakin a chia deuhmi thlarau pasarih kha a vaa sawm hna i an ra i cuka ah cun an um. A donghnak ah cun cupa umtuning cu a hlannak khan a chia deuh. Cuticun atu chan chan ṭhalo umtuning ding hi a si lai, tiah a ti. Matthai Thawngṭha dal 12nak caang 46nak in caang 50nak tiang a cungtlangpi Jesuh nu le a naule hna. Jesuh cu mi zapi sinah bia a chim lengmang lioah khan a nu le a naule kha an ra. Lengah khan an dir i, "Chawnh kan duh," tiah an ti. Cuka i a ummi aho nih dik, na nu le na naule cu lengah an dir ko i chawnh an in duh, tiah a hei chimh. Jesuh nih cun, "Ahodah ka nu cu a si? Ahodah ka naule cu an si?" tiah a leh i a zultu kha a hei sawh hna i, "Zohhmanh u, hi hna hi ka nu le ka naule cu an si. Vancung i a ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi paoh cu ka nau le ka far le ka nu an si ko," tiah a ti.